บ่สมจะบีบซัวดอกบองบองปนปนต่างอ้อได้กระปงตุสนาตามประปอนยูทูบอ่ะบันเออเวลานี้ขีมาดำเนินกรมนิบิซีก็เมียนวัดตะเมียนเฮยก็เมียนประเทศนบัดบ่ามวยเตะตรงตะดังปัญหาสกปรกบ่าเจ็บปีเซนั่นคือปัญหามวยหาวถ้าปัญหาอาหรือก็ยังหาถ้าอดโกนนะบ่าอดโกนหรือหมายยังยีเพศาถ้าอาอาจังนะยังถ้าอาจังถ้าอดโกนปัญได้บ่าขนมปัญหาอดโกนนั่นว่าเมียนมูลไฮบ่เรื่องนี้มวยเดี๋ยวมวยกะระในเดี๋ยวมวยเดี๋ยวมวยจังบองบองปนปนอายหนึ่งสวายยุลเชื่อมวยเข้มบัดได้เชิดดำนังกรมหุ่น EBC บ่าจังปัญหาอาปัญหาอัดโกนนั่งวิ่งอย่างนั้นอายเชิญดับบ่าประเดี๋ยวบนหนึ่งโจลแล้วก็กรรมวิธีก็ส่งไปเจ้าท่านนี่คือจะกรรมวิธีเป็นลื้อสกปรกเพียบบ่าได้กรรมวิธีเป็นลื้อสกปรกเพียบนี่บ่าคืออุปถัมภ์ในกรมหุ่น EBC กรมหุ่น EBC เชื่อกรมหุ่นได้ใจใจผลิตภัณฑ์อาหารบ่มปอนหรือก็ทาวทาผลิตภัณฑ์ทอมชีตบ่าได้ภาษาอังกฤษปราบเปียทาน natural food supplement บ่าหรือก็ยังยังถัดนำทอมชีตก็บ้านได้บ่ายังจอมถัดนำถัดนำนั่นก็เต้าได้ปัญหาการน้อยดังถัดนำระเวียงกีมีหนึ่งทอมชีตนะยังจังกระมวลดีบีซีเป็นการใจใจผลิตภัณฑ์แบบทอมชีตบาดไอบอดพิศาวนกนงกาดอสไรสกปรกเพียบนี่คือตาเชียงมาพิชนามเฮยเนี่ยจำแนกดังเมียนกรุบกรอนผลิตภัณฑ์เมียนกรุบกรอนบาดบอดพิศาวจำแนกดังผลิตภัณฑ์ใบนั่งรวมคณีปะบาโรบานั่นนะมันเงี้ยได้ปะมันเงี้ยดิบาดบอดพิศาวจำแนกดังนั่นคือปะบาฉันกรมหุ่นเมียนต่างใบนะเมียนต่างใบผลิตภัณฑ์ก็เมียนบอดพิศาวก็เมียนจำแนกดังก็เมียนบาดกรมหุ่นดีบีซีเมียนตีตังนกเจ้าเลยปีหกปมมวยปีรอยหกปมมวยพลอยเล็กมารอยหาซับคร้อยเหมือนตีเป็ดลูกซังหรือหาถ้าเป็ดประกอบสมะจำง่ายปีรอยหาสมัยบ่าบ่าคร้อยเหมือนตีเป็ดลูกซังหรือเป็ดประกอบสมะนะจำง่ายปีรอยหาสมัยบ้านเอ้ยเตะตรงเล็กตัวซับยังเหมือนใบประปอนเล็กโดยเขี้ยคือโซนดับปีเก่าสับประใบดับมวยมาไปพรำโซนดับพรำเก้าสับผมใบดับมวยผมไปปรามไอโซนไปสับผมใบเก้าผมใบดับมวยผมไปปรามจังยังเป็นใบประปอนเล็กเดียวกันนะบ่าไอต่ำเนี่ยต่ำน้องเมื่อเต้ากาสูนนอมเต้ากาดอกไซไอเมียนปัญหาสกปรกเพียบมันทาเรื่องเตะตรงนองประเทศนับบัตได้เรื่องไอกระด้อยบ่าก่อนทายังเมียนประเทศนับบัตอีมวยมวยยอมไปจมีดับจูนบ่าก็มันมีสิแต่ดอลจมเนตดังไปพูเรื่องราวสกปรกเพียบเวียนเอาเปะปอนเรื่องจมเนตดังนั่งบ่าเชี่ยสำคัญนะยายจอมถ้าแต่ตรงนั้นจำแนกดังเชี่ยสำคัญบ่าจังฮะกรมนิบิสิตายแต่ดอลจังบ่าดอลจำแนกดังเชี่ยสไลส์เรนติกดัมเบลช์บ่าหมอยเอียงไปนะบ่าจังคือเมียนกาดอลจำแนกดังนั้นตามหรือยะประปอนยูทูบบ่าตามหรือยะประปอนยูทูบจังบ่าปุ่นไอเชียวโจมเมอร์ตั้งบ่าสนามเมียนปัญหาสุขภาพน่ะดอกไซอัตตอนเจ๋งโจลเมื่อเต้าขนมนั้นในสราวเชียวประไทยเต้าไวแต่ชั่วจุ่มงือมวยมวยเด้อแต่โจลขนม ABC เป็นลือสกปรกเพียบนะบ่าจัง ABC เป็นลือสกปรกเพียบ ABC เชื่อภาษาอังกฤษไอ้ดอกเกลือดอกสอกขมายเป็นลือสกปรกเพียบบ่าไวแต่ชั่วนั่งเต้าขนมยูทูบใจมอยให้ไปยืนจังไทยเราโรยจุ่มงือประไทยไวไทยจุ่มงือเลยไปเขาไอ้ ABC เป็นลือสกปรกเพียบเทียดดอกเกลือแต่เต้านะจังเคยใหญ่กับเปียผู้วิ่งตึกโน้ตไปเลยเชื่อมไอ้มาช็อปบ่าปัญหาประเทศนับบัตเตะตรงหนึ่งปัญหาอัดโกนไงเนี่ยไอ้ปปอนตุ่มเนี่ยตุ่มนองออนไลน์นั่งยังเมียนเฟซบุ๊กก็ยังเมียนบ่าไอ้เฟซบุ๊กเมียนปีเนาะชั่วโมงปางลีเฮอร์นังมุ้ยไอ้จำในจะเฟซบุ๊กมุ้ยเทียบปางยืนนะบ่าไอ้จำในเพย์ยังเมียนใบเมียนอีบีซีเป็นลือสกปรกเพียบอีบีซีชีพสารอังกฤษไอ้ดอกเคลียร์แล้วเป็นลือสกปรกเพียบไอ้เพย์มุ้ยเทียบนั่นคือปางลีเฮอร์สารตั้งไอ้เพย์มุ้ยเทียบปางลีเฮอร์อีบีซีบ่าจังคือยังเมียนเพจนั่นคือจำนวนบ่าจำนวนใบเพจไอจำในเฟซบุ๊กนั่นปีนะบ่าไอตำแหน่งตำน้องก็ตามหน้าของบ้านได้ตัวสับของบ้านเพจของบ้านเฟซบุ๊กของบ้านเราเก้าประเทศไอบองปนตำแหน่งตำน้องมาบ่อยตะกาส่วนนอมไอปัญหาสกปรกบ่าแล้วโจลตะดอลประเทศนับบัด
đại dương thì dây thập bánh hạ ọt côn nó bánh hạ ọt côn rồi gọi hạ thả infertility nè infertility nè bánh hạ ọt côn rồi gọi unable nè and unable to conceive a baby nè bánh hạ ọt côn rồi chẳng bánh hạ ọt côn nó vừa dặn mấy giờ nó bọn bọn lọp lửa bọn lọp lửa ấy thả thả à à nó bánh dừng dây đó bánh hạ ọt côn rồi nè bà chẳng ọt khô nâng lực biệt mạch bà à, lấy dân dân cả lệ mơ nâu dùng này có đôi chia ca bình vô là thả thị bài nè bánh hạ ọt khô đây hạ thả infertility, infertility problem nâng bà bánh hạ ọt khô chia bọc hết bánh hạ sọc hợp hiệp tại vì chia mến chia chừng ngư đó nó gọi ọt ọt chứ chọc ọt ọt khô thế này thì nó còn đây còn là thả vì ọt miền sự mặt đặc biệt miền cồn bàn chẳng hạn đó to bụi bùng bùng được cồn lên chân tay và tay và thao về chỉ chừng ngư ấy của thân nặng đó chỉ vớt ot nè chẳng là đang cứ chia một phần bánh hà sốc hiệp đấy còn là riêng ot cồn và bánh chia một phần bánh hà sốc hiệp nó đại bờ rõ sẽ trái mình ái miền tây bùa bán khăn ông quấy để trâu miền tây bùa rồi khăn ông miền nông quấy để trâu miền cồn và tuột bay miền cá rùm hết mình bán cà bia cả đầu nè bánh hạt cồn nó chẳng dễ tha khăn quay bà rót sợi để miền cồn nằng cà hơi chẳng tới bà hạt cồn nè bà rư co mình ca cả đó bà dễ chóng khăn quay nằng rừng cam cam đắng ấy bà rừng bánh hạt cồn bà hay tụ bay thả dương à muối cái hào thạch cà pia nó gọi hạt cồn này đôi chỉ bà sau à nằm mai nè cà rùm phết nằng rư co dừng prao phía xa xa mạnh thái chạy tất cả biên như vậy đó và nâng về ọt cô nó rõ thòm đá bà ní ọt đây ọt miền chẳng tì bà ní thà rùm phết tám thòm chiết và bắt vô ọt cô nè nâng chẳng đó và chẳng về mù là hẹt chẳng ná mạch bàn ọt cô nhắc là ọt là hôn nâng ấy để ấy về miền bánh ha bằng co chẳng ngày đó cứ bỏ sài bình dùl ở bàn dồn nè chẳng bánh hà ọt cô ní chìa bộ phết bánh hà sổ phết bà rõ sạch mình ai miền tì bộ bán nó nông quý để trao miền miền cồn nè để trao miền cồn và tụ bấy ca rùm phết mình bán ca bìa cả đòi nè bởi dừng dây ta ca rùm phết đòi ca bìa nó mới ọt đó nó dừng ca bìa tại đi ọt đây ở bên ca bìa đây bắt đầu ọt nó bỏng nè chẳng dừng hào thả à nè à rứ có ọt cô nó bỏng nâng nè bà chân nâng bong bong bồn bồn cổ vô lá chạy tổng cà rùm phết mình cà phía nâng đó bà tạm thò mà chuyện nâng bần với ọt ấy miền đặc lá chả ơn bê nè nâng là đặc lá chả ơn bê đặc lá ọt nè về miền trẻ khâu khâu khá nế đó bà xin kê khơi nhau về đi miền miền nạ miến và ọt cốn đặc lá miến và ọt cốn nè nâng cha cha như vậy tháp ớt miên là na hiên mà nấu cái miên pí và nâng trắng cha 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 như vậy trắng đó còn thấy nẹt này cồn trà nâng trà này khơi nẹm sâu thu thiê đằng anh nghĩa cổ nên bị giáng con khoa ca vô đằng bị ca ca pì ấy phong đằng pì khla và vì ai chẳng miên trà anh chẳng tư đời sao mình bán ca pì mình bán vô pì vì thi sắc khla khla ấy chẳng tư có chế tầm miền hồ hài là hồ tử và đẹp miền khá là cái sắc xa riêng sốt phong hay cái dùa phong chân tức nó có cái ca phía bỏ ọt bắt đầu miền là môi tiết ọt ca phía ọt này chắc vì miền là tam sát thân là phía bánh nhà mà đúng mà nè bắt đầu sẵn kê khơi chạy sẵn đấy chả là cỏ côn chả là này thả chẳng hả ấy là chẳng chẳng mên đâu ấy khơi chả là nó à nó mau vì mình ngưỡng cỏ miền đấy bằng cái dùa phì à mỗi cái dùa phì là biếp ca phía mỗi ọt dùa bà phần là bánh hà ọt miền cồn nó dạng mách chẳng bóng bóng bồn bồn dồn bà dồn mơ mơ thả tờ ọt cồn nó về là biệp nà chẳng ọt cồn nó cứ trâu ban cầm nót tổ lớ nè bỏ rõ bà cả ọt cồn rồi có bà giờ hà thả ọt cồn xâm rạp bỏ rõ nâng hay nâng mùi tiết ọt cồn xâm rạp sở trầy dạng á đó bà này thả miền miền tuộc hàng pro miền tuộc hàng srầy bà dạy chẳng á đó bà chúng các hàng srầy cái ọt ấy thì cái ai miền côn ấy thò mặt ra, chẳng hạn phần là khang pro ọt, nè, nó việt việt to bị khang pro, hay chúng các khang pro ọt ấy đấy,
bà bên đó về khăn sấy vì mình bánh hà nè thì họ thả lư bà rõ nâng gọt buộc mai nè bị môn nâng gọt miền cửa xa ấy chân côn bị bay đã hơi là gọt miền nè cái đầu ấy nè ọt miền nè về trẻ nâng ai chẳng đẻ cái này ai ai tỏa bị khăn sấy ấy chẳng đẻ nè nâng có ai màu bình chấn hay chuẩn cá khăn pro nó gọt bà tụi bàn rệp cà nè mày đi miền cồn bị bay ai bị mùi bị bay chẳng tới nè ấy đòi một bàn nè stray đại miền cồn hơi nắng mò lấy bà rõ nó ọt cồn mà đòn nè bây giờ bà chẳng phải ai to bị bà rõ to bị stray chẳng bàn nó không cồn khác thì cầm nót ai to bị bà rõ ai to bị stray chẳng dân cái lấy mơ bớt là to bị bà rõ nó dạng mấy to bị stray dạng mấy chẳng à lấy đấy dân cái lấy mơ rừng bà rõ sân dân hào thà infertility in men nè bà này thà bảnh hạ ọt côn xâm rạp bà rõ cả ta bà rõ mình à mình miễn xâm mặt đập hiệp miền côn về tệ tôn tàu nâng ca phở lật tật cảm tiệp nóm ôi mê chì vết mình cực rõn rứ có mê chì vết bà rõ sau mình miễn xâm cực hiệp lò nè à lấy đi chì ruộm này bà rõ nâng cười chắc nè bà cứ miền đây thà cắt ta bà rõ mình miền sầm mặt phía miền cốn về tẹt tông tao nâng cầm rạch tất cảm tiệm bà này tất cảm tách sâu miền đấy bà cả năm sâu miền chẳng mê chủ vật có bị ọt cục còn đây bà mê chủ vật ọt cục còn nè rứ có mê chủ vật nâng chung các sâu vì ọt miền sọc hợp hiệp là ó nó mê chủ vật bà rõ nâng về ảnh màu bình chẳng á bà nâng đòi xa tại bà rõ nâng chung các cọt miền phép tuần sau như chẳng tờ riêng cái quạt mình hoa mua này chẳng tờ nè chẳng vì miền cả ta chả ơn to tiết bọn tay như vậy đời lấy thật ca mình miền cốn bởi vì to bà rõ phía chả ơn cứ tệ tôn tâm nâng cầm rạch tất cảm nè mà chùm nọc tất cảm nâng tầm nọc bà chùm nọc tất cảm chùm nọc mây chì vật chùm luôn mây chì vật cái này nâng ngàn rương chả ơn nè bà tệ tôn tập lâu nâng này nè để chỉ tu tâu cứ ca sắc xa xa nào chỉ được bệnh chuyển sắc thì rồi khớn việc bẹp quan tâu nâng mê chỉ vật nó bỏ mà đục pro nâng tay mà đòn để miên chụp nuôn mình cướp rư hà ta mình chụp nọc tất cả mình cướp gót như vậy thì sao sầm mánh rư co mê chỉ vật nâng sau bà ở miên cầm lăng cướp gót đó nè bà sau chẳng thơ mình ai nâng bằng co cầm nát bà này chẳng thơ nè nâng với ai cho vì bà rõ nó cứ này nâng nấp này kẹt tôn tao nâng chùm nuôn tất cam chùm nọc tất cam chùm nọc mê chùm vật năng ai nhá bà nâng rương rương năng bắn nó xua thái cho à rương tất cam mình sâu miên rương của mê chùm vật sau nó vừa rương ấy tiệt nè vừa đánh rương chẳng hết vừa mau bị mù lại đây bà dân thà lấy này bà rõ con mình miên cốn đôi xa to vì rương này mê chùm vật này chùm nọc tất cam nắng bà phần đó sầm nô xua và to thiên thai cho mu là hại ấy để nom ở tất cả sáu giờ được còn mây chỉ vượt sáu giờ được còn mây chỉ vượt mình cục nè nó mu là hại ấy chấn dân ai nhân cái lấy mưa to tiết cá phần lất tất cả tiệp để hạ thành low sperm production nè low sperm production à lỡ cá phần lất tất cả tiệp mới một dạng mạch chủng nôn tất cả tiệp tách miên này thả miên chủng nôn mây chỉ vượt tách chiến đọc ram liền nè không mùi miligram này thật cảm nè bà này tha chỉ tu tấu bờ tam thọ mặt đá về thở miên chùm nuôn mùi lim miligram này thật cảm nó về chỉ lọ pi đập ram liên tàu pi rồi liền bà đập ram liên nó cái tam ca sắc sa này của chia sát thật tiệp bà nó bờ tam thở thở mà rồi ha sập mà rồi liên này chẳng tới nó buồn nó pi rồi liên này chẳng tới này mê chỉ vật nó nghe đấy bà nó trong trong bị chạy chun bong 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 đồ ăn chìa điểm chẳng hết là chẳng hay sầm rap bánh nhà ha bà rõ ọt côn tẹ tôn nâng cao phải lật tất cảm tiệp nâng bà này tất cảm nâng miên mê chỉ vất chùm nuốn nó tách chiêng đọc ràm liền bà đọc buồn liền đọc bay liền đọc liền đi chẳng thơ nè vì miên chùm nuốn tách bị nhà nâng cứ chia cả ta và thuy nâng cá đá mình miên cầu nó nó cao và thôi mình cao để mình miền cầu đâu vì phố tam thoa mà chết việc thở đọc ram liên lần lớn từ pi rồi liền nè đọc ram liên nó tiếp không thì tôi tao đôi hiểm gì chứ ta chặt sập liên bảy sập liên mà rồi liên mà rồi hai sập liên pi rồi liên đấy chứ ta ba anh đang chẳng chẳng phải chạy chun bong bong bộ bản chế đấy đó ba chắc sao phải toàn
chủng nôn tất cả tiệp ní miễn này thả miễn chủng nôn mê chỉ vật tạch chiếng đọc pram liến nấc nông mùi miligram này tất cả đấy chỉ hết nôm ấy miễn ca bị bác nấc nông ca chui ấy sẽ trái miễn cỏ bản đòi mũ lại thế đấy bà chẳng nâng tam ca sắc xa dây bà rương phân ách bà rõ tam ca sắc xa dây bà rương phân ách bà rõ để ọt cô nó chả nập bẹo quan rương tất cả tiệp nâng ấy tất cả nà tất cả tách à nâng cả ta để ao miền cồn nước miền cà lộc bà này là bật thôi ọt cồn chả còn cái nông lúc có ai miền này có ai miền này còn còn tha cam tam ca sực xa bài một chia sát kề rô khơi tam ca nam miền chủng nôn tiệm chấn miền đây tha cầm rắt để ao miền cồn nước cứ thao việt lẽ cho vô miền tây mà lẽ cho đấy chẳng cái này cứ chỉ hạt pol chỉ hạt pol và là lấy dương sủng nô xu và to thì tham mấy ban tất cảm tiền phú thọ mình chia bao bao rung rối thở ta nó cho nó bị đập ram liên tàu pi rồi liên đó này mấy chỉ vật trong mùi mili miligram này đấy chẳng su tham mua là hai đấy bàn về miền tạnh trần chấm nuôi tất cả mà nó bỏ mà được bỏ nằng cái đấy tam thọ mà đã mà đưa được pin cùng lăng quay nó ngố trời ơi đang trần đó mà nuôi được pin quay pin cùng lăng nó chứ trời ơi nên chẳng chẳng bị chạy chun chẳng hết á mà ấy đó là về ní về tới chủng nôn tạch vịnh chẳng à nắng chia hạt phá lại nên giờ mờ đấy mây chủ vật mà giờ mờ rụp hiệp nó nâu khang chuyền đại normal sperm count chủng nôn mây chủ vật thọ mặt đà bạn đi thà mây chủ vật thọ mặt đà sản phẩm được pro hay đó về khang năm ní low sperm count chủng nôn mây chủ vật tạch cái đấy bà à chấm nôn tách nâng ban này thao về bị chôm nâng ca ót à chấm nôn chia ra nước về thời tầm miền đấy ai đó về chấm nóc tơ cam có chăng đây nè nít tơ cam đây cái đạn nó còn nồng đỏ mà cái đấy đây mình đục pro dương về chèn tơ cam mà đo nó là lớn nít chấm nôn chia ra là cái đông chấm nôn tách nè khoái tách vô mình thấy tách sưng ót nó bóng miền này hả tách sưng ót nó cứ ót cô nơi nó ót đây bà bà này tham mây chỉ vượt bậc sau tới bộ thoa mà đá ca miền co cầm nát việt thở miền mây chỉ vượt bờ đó và sọp chỉ muối nước sốt rồi bọt sợi này đấy ai đó mây chỉ vượt về tây bắc với ăn ai hai bàn với ăn ai tập chuột bàn và ăn ai tập chuột bàn ngay cả ta sau cổ phía bờ thái bây giờ đang tiếc phần tay cả ta đang thông bằng dây biển này bờ đó cứ cả ta đang thông trên kia bồng phật này và chẳng nâng ở bằng một bàn chia thả mua là hai dạng ná bàn chia nòm ở tất cam tạch ở lấy dân cả lấy mở thì mùi là hết để nom ơi tất cam tách ở cổ mê chỉ vượt sau ở cổ mình cực kroan nắng đôi xa để riêng cái sau ở cổ riêng cái miền chùm ngữ anh thì mùi về ai chẳng riêng cái nắng sau riêng cái nắng miền chùm ngữ và miền chùm ngữ đôi với ọt bỏ cả đấy á và riêng cái sau miền chùm ngữ làm ra dù khai nắm ca phật xả ca chú bà rấy rư ca pra cương nhiên miền pol papol tớ đó ọ môn đây chỉ hết nom ở papol tớ đó ca phải lật tất cả mọi bà đó nom ở ọt cổ cái đấy nhưng chẳng cả ta để nom ở mà nước pro dương nè để miền chùm luôn mê chỉ vật tiếp được gọi tất cả tiếp nè để nom ở ọt cổ nè đòi xa tay chúng các nè nu miền chùm ngừ mà nu nước miền chùm ngừ nè nó ai mau bị cả ta miền chùm ngừ nó mùi phần này nè làm rầy cái đồng khuôn như thế tí bí ai mau bị cả ta phát ra cho đàn bì người đó cả ta phát ra cho đàn bì cả ta chua bà rây cho đàn bì cái đấy anh nó mến phòl phá phòl cả ta pra cương nhiên nè anh nó có phòl phá phòl cái đấy chẳng vì mên đòi xa nè khá ta ọt pra cương nhiên bà rây mên chỉ ngư nè khá ọt mên chỉ ngư bà chua bà rây phát ra cho đàn cái đấy chẳng cả ta ọt nó chưa cả ta phá phòl á papol tờ đó là ọ môn rồi bao nhiêu á này dễ tờ đó này dễ để lấy thăm mà đâu dễ biết tại trong đường ọ môn mà nó đầm miên cầm lăng bình những ọ môn kia cực loạn mình chắc là ọ môn bị tranh mê chỉ vật đang cực loạn nếu bậc cao mê chỉ vật được không phong xóa nắng đó và con đã đòi xa tại đường năng đôi nhóm bạn lực là chắc là đòi xa tại đường dương miên chủ ngư đòi xa dương phật sa trở thành pê đòi xa dương trụ và đây trở thành pê đòi xa prakrung nhiên đó chân riêng cài nâng với ọt mòm tòm riêng cài nâng với mình bọc ở đây
đây chứ ca phần lít tật cám ọ môn với thôi chốt ca phần lít tật cám với mấy bạn trở lên vô mà đứa dưỡng thở ca sổ cục hiệp lỏ ấy đó là bê rương tầng ọ nước sơ đập bạc bó và sơ bạc bó sổ cục hiệp nè đây chứ ca phần lít tật cám ọt miên đi nè tính nè ông mà rối dù lít bàn xàm sắp hiệp rồi ấy chẳng đó thì họ một phê hiệp rồi ấy chẳng đó rư có dây nghề sắp thay chung ca dừng ruộng phê nước sân miên tật cám tịnh tịnh năng ấy chẳng mạnh miên côn bán tất cả với ọt bàn bánh tất đó si chùm râu tất đó là chôl tất đó bôn nó bỏ sạch trầy phó người đấy chẳng dây chẳng á tất cả là mục mục tịnh tịnh năng người đấy chẳng với ọt ai đó ọt ai miền bản nó chẳng dây chẳng á à nâng đòi sai chẳng ạ chẳng đi hơi cứ chỉ hai phòng thông chỉ hai phòng thông mà nó chẳng dây chẳng á bà chẳng bong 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 trâu dồn khuôn ai nhà năng cư đó là dân đăng khuôn ai hay dân rô vị thị đọc sài nế bà dân ọt dồn tế dân chê thật đọc sài thơ bà ọt chom cụ đạo đó là chẳng gọt bàn tì bà ấy đó chẳng xua ra thật đọc sài biểu mệnh bà dân dồn chẳng nghe đọc sài dân thật to mà ọt nắng ạ ôm mà ra lấy dân phật sài dân cách bà thôi rất là tóm chụp bà đấy tóm bà ra cường nhiên chụp họ chỉ ngư ram rái chia ba là chỉ ngư ram rái nó ngồi chia nế à nâng bàn bàn việc bàn nó chung rung bằng cán à môn rồi bao mình pro dương á thưa mấy đứa em dây ra mình đúc không pin vì ở dụng để ca năng chiên chiên một hay năng à ba nó không từ đó sam ấy sam pram ấy mình đúc nó pin cầm lắng á ba bởi vậy nó không để sọc phiệp là o năng từ cam năng bởi vậy chồng tới à đôi bong bong bốn bốn đắng à năng bành trong một máy đấy nó và đang chẳng gì chẳng ấy đòi về nè đè con ọt cô nó ấy tình tình như miền miền ấy thưa miền miền cô cá mây chỉ vật mình cướp chùm luôn phong thằng đọc pram liên tam cô cá tay chiên mà đang ấy chuồng cá bán mà liên phong này và đang chẳng chẳng phải vô lại chỗ bạc lo chẳng bằng bằng ổn ổn đó hay dừng được cho màn lực lượng chẳng đã kê để miền sau có phiêu lõ nhưng mà và tất cả cái đang được dùng vậy lên sao và đặc biệt rừng bất đẹp là bằng chọn pi mai đấy nó và ấy đang chọn tới với bồ đồ đồ với bồ chọn tới chùm nuôn nó với châu từ đó bồ nó bỏ sợi trái với ai bà co cầm nạt bà này ấy đó nè ọt đi tật tế nè chân nè chẳng rương sọc của phiệp đang bong rương bánh hà sọc của phiệp đó nè chẳng rương bánh hà sọc phiệp những bạn lực lạng chẳng bong bong bốn bốn ai đừng vô là bà đấy cả phật xa tròn trôn cả bà nà miên lực lạng xùm nua thà nẹ khá có chuộc bà rấy bà nà cái miên cổn nẹ khá phật xa lắng nó miên cổn bao vì mình đừng ọc khá nè đi vì xùm khăn mê chỉ vất khó nà tam ca sạc xa sạc xa chiếu mình nộp hiện cho ra để ăn cố những cái sắc xa sau chỉ đều từ lời riêng cai để sau những tầm đó rồi để khác ăn ăn bên phật sau ở chùa bảy để bên riêng cai sau ăn cố nè anh ngọc bình dạng này anh nói tôi dưng đọc sẽ là riêng cai dưng đó nghe đọc sẽ là thứ mất ôi mê chùa vứt năm bên bậc cai ba nâng bờ tròn cai nâng là nâng như gương này bờ đó đấy nè ba ai bị chết tham mình men nè nẹt phật sa nẹt chụp bảy trong ốc sọt ốc cô nè men chẳng ấy nó cùng vô cho làm thế ở trên nẹt phật sa nẹt chụp bảy sọt cô men chẳng ấy cùng vô làm nè men sầm lao từ lâu thương năng này và cứ ốc cô năng cứ về ai mau bị cả ta chụp bảy cả ta prau cường nhiên cả ta phật sa chưa ra về ai chả năng chẳng vậy chẳng ấy nó về men đã trong ốc này như thế và ấy bởi vậy tam thọ với tha ốc cô nè vì mau bị triệt nam môi nô và cứ dân dân đôi cho cái nông rương bột bột nó rương đại là ọt côn nô ọt côn sao hắn mau bị ấy mau bị triệt nam môi nó cứ nè đã rơi tập bông sắt bông sắt đang quạt đại sông quay anh quạt lùng lịch lùng sông pư hơi từ lơ cỏ nô ai đó là ăn miên ấy hộp tập phong sát nó ngay và ta chiết cái rồi mà ăn côn và nâng rương cái nông rương bật lại bậy đợi là tam cả sập lục tế hết á và nâng có ai chẳng đai pe kha về miên paul chẳng đai đại chiết bật chạy chụp rồi nhau nữa bật tam bậy bật chiết sa dương sắc sa sầu chiếu
phần này chia sát nơi sự máy bắt cho bắn với tệ tôn riêng cài năng nè sau nè hay dây chấm tệ tôn là mấy chữ vật năng sau nè chân to là cài còn mấy chữ vật năng ngồi lò lòng vịnh nè cả ta tỷ pì cả ta tỷ pì tệ tôn từ năng ọt cô năng cứ với ai trẻ đẻ với ai bẹ bòn từ năng pành hạ cột thân nặng pành hạ cột thân nặng năng cứ pa po từ đó bong xoa năng tại mà đòn vì bố bong xoa vì chưa cả lấy để phần lật tất cả bất lật mây chỉ vật phong xoa dương nó mà đúng pro nó pi nó nè chia cả lại bất lật cho đau pe dân cruột nặng nó cruột nặng xe xe nó anh ai pa pol ta ai pa pol chẳng cả ta và rõ ọt cốn có ai bằng đá màu bị bánh hát cruột nặng pa pol đó phong xoa đây là mình ai bất lật tất cả bàn cục rõn rứ có ai pa pol đó sạch say bình chánh tất cả thua ối stia tất cả nó ở tất cả miễn chùm luôn tạch tuổi nè với ai chẳng đấy như vậy chóng thay ai bẹ bọn là cruột nặng ở tiêu hoa ta chạy đón dương cừu thân ai mua chẳng tử và nè được tuột khné ai chẳng tử tuột đầu thân khâu chứ nữa và rồi còn thử ba lê chẳng tử rồi còn đua một tô ai cừu thân lan ai xem xem chẳng ná còn đâu vừa bắt bò chậm mà cái lại nhờ bông xoa nắng nè về ao khâu sợi sấy ao à bông xoa nắng khâu nè lên phần lật tất cả bàn à nắng có ọt cô này lên phần lật tất cả bàn ọt cô nữa đấy anh nói với anh mau pin chẳng đại anh chẳng cái thời sắc xa sau chiều và to tiết tham mưu là hết chẳng nã đây để nom ở menu pro năng ọt cổ dân thật đang tham mưu là hết khuôn ai những chi bị xe nếu mà chẳng hãy bàn thà rương rau sọc phía bây giờ đang khuôn ai nhưng cho ba anh nghe sưu cái nông cạn đọc sai đấy đấy chẳng thì họ này hiện đại rụp hiệp bồng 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 mòn bay cho nó toạt mà chưa có bay và chẳng về khâu là chẳng về ăn phần lật bàn đấy và khâu giả bông xoa từng sợi ngoài đôi mình được vào giống mà dân cắt bông xoa tránh miền cô này cả thì họ đó miền bành hà sọc của hiệp đòi thằng cắt bông xoa cháu ớt cô nè ao hay miền ấy tiếc sờ quen tai đó và chẳng cả ta tìp đi mình được pro ai bằng đá màu bị cô thằng này tại bỏ ớt màu bị cô thằng thế à nó cả ta thì mua rồi mà nằng chẳng đó bà chẳng bỏ bỏ bột ôn anh chơi mờ nó tệ tôn rừng rào ở nặng bà chẳng chôn tọt đó sợ trây vinh mà đòn mấy nâng dây bờ rương bờ rõ để ọt cốn đòi xa tay chùm luôn tất cảm tiếp đòi xa cả ta riêng cài cả ta sọc cổ phiếp đấy hay với ai bình đào mà bị trụ bà đây phật xa ra cường nhiên ấy nó riêng cài xôm skeng khoa xa để chuyện châm mấy chẳng tất á bà nâng phần này bờ rõ bà ấy đó là bê lâu phần này ri mà đòn và phần này nhà ri ọt cô nâng chẳng infertility in women nè infertility in women và bánh hà sở trầy ọt cô ní cư miên bà hai chế xam sở phía rối cao ít bì sở trầy bánh hà ọt cô nâng và bánh hà ọt cô nâng dường dễ thả ọt cô mà mát nâng với ai mau bì sở trầy nâng xam sở phía rối chẳng bờ sở trầy xam sở phía rối bà rõ chất sắp hiểu rồi ai rừng bỏ chất sắp hiểu rồi sẽ thấy đôi chuyện miền tạch chiến đi nế còn đấy dân mơ vì mình bà con thân ở nà dân nà đấy bà nó mơ tạm đàn rương năng thiệt bà thì mỗi cả ta sẽ thấy ọt cốn về ai màu bị ca bình chênh xuất mình tiền tọt nâng ai màu bị ca bình chênh xuất mình tiền tọt xuất nâng hào là x xuất nâng hào là xuất chẳng bốn đối với bông mòn bông tia đôi khi nên mình không khi tê nè nè chỉnh sốt nặng mình tiên toạt mình bọc ở đây tì bí stia bông bông mình chỉnh sốt nè ai stia bông bông mình chỉnh sốt tì bấy phép mình bọc ở đây là bọc bồn để ai miền sạch đọc nồng bồn sạch đọc cào bồn rồi sạch đọc nồng đáy bồn cho đảm lại cái đấy à nâng tệ tôn rương sạch trầy chẳng là lấy dân cần lê mớ nè bà đi cứ từ tệ tôn sạch trầy để ọt miền tây phù nắng và những đường dường mưa thì bụi cá bình chênh xuất mình tiền toát cá bình chênh xuất tiền toát ở miền này cho mày thì sang lấy prapeta irregular ovulation anh đang cá bình chênh xuất tiền toát cá bình chênh xuất mình tiền toát cứ chỉ cá bình chênh xuất khó bị ngay thoa mặt đà đây là sợi mình nẹt bình chánh nè ban đây thao sợi bình chánh xuất đây bốn ovary nè
aware là dân học mà dân học tam sa bằng tha aware aware nó chia chia cái này bị chênh suất đấy nè chẳng cả bị chênh suất nên chúng ta phải không không à pro cái đấy nè chia tu tới what rồi đâu nè nói không chuẩn lo what rồi đâu nè nè đây là tay tao bị chênh suất đấy và đó là pe còn bị chênh nó vừa ăn tiền toát vừa ăn tiền toát đó pe ăn tiền toát chứ vừa ăn ăn cồn bà này cái đấy năng năng chẳng chẳng bị chạy chun chẳng chẳng thấy ban là ca sắc sắc sao chỉ đâu cái rồi khởi thả máu bị to bị bờ rừng to bị sệt tray vì máu bị sệt tray năng bị chèn tí mũi bị chèn sốt mình tiền to đại trâu bình chèn chỉ thò mặt đà cái đấy đại trâu bình chèn chỉ thò mặt đà ca bình chèn sốt mình tiền to cứ ca bình chèn sốt khâu pro khâu bị thay thò mặt đà đại sệt tray mình nẹm nẹt trâu bình chèn muốn là hết ai máu bị ọ môn bình chèn sốt mình to là giả phía bờ rừng còn mình cột cọn thấy có ai thua ơi là đâu mình tiền to này bạn đây tha với tệ tông môn đi chơi sầm khăn nó sẽ thấy mình được bao quả chẳng bên dây chóng với mình khóc nia của má này và cao na môn với ở tiền toát cao với chênh suất với ở tiền toát này và với ở tiền toát này nè hãy với ai đang thua là đâu mình tiền chẳng hãy bạn là cao na là đâu mình tiền toát nè sẽ thấy chỉ là nó ở cồn có biển này với bắt qua cái này tụi mình cho mau chẳng đó nè cao na là đâu mình tiền toát với mau pi ấy mau pi môn với ở pro cả đấy, cái nó môn ở pro cả đấy, à cao bình chính số có tiền toàn đấy, cái đấy vừa tàu vừa màu chẳng à, nhưng chắc là đi chụp ảnh hà, dân cái lấy mờ tà ràng đi, và dân mờ tà ràng để stray bình chính số đấy, nếu ovulation occur nè, hàng cầu nè, vì lịch mùi đỏ đập mùi đỏ đập bụng bay nè, anh ấy giải quyết được bình chính số đấy, cái đấy anh ấy chỉ thoa mặt da, nâng bớt stray nó chụp đầu miệng đầu bị thay tí nè nè bị ngày thì ngày thì chập bị ngày thì phình bầm bảy vậy đấy bà chăng dân cái lệ mới cái bài chạy chăng à chăng cái không thằng cao ông đi pi lịch mui cho đập bầm bảy à anh chỉ rưỡng chè p về lý đây sẽ thấy trong bị chênh suất anh chúng cá cam chênh suất với ông đâu không cho lo năng với ai lột màu khu vì năng có miến rồi ai thoi cao anh tích từ vinh có miến với ông tiên toát á cao năm minh pro cả đây chăng à nó cứ cắt ta để ai miền cồn nó cứ thả viết tách á viết tách nó chẳng gì chăng nên chẳng ai đi chụp ảnh ha sau cổ phiếu robot stray viết tẹt tông nó môn về tranh suất nó về mình pro cả đấy thấy có ai ao rồi đâu mình tiền tiền thế đấy nè anh đang chụp ảnh ha thấy stray ca bình tranh suất nó mà viết suất miền đây thả đại bôn robot stray nó cứ về tranh suất ấy bị chết mà khai mà đòn mà khang sẽ đám khang chui nó bắt đầu kia tụi mình mau tạm đi khai năng ấy mà khai mà nè mà đòn mà khai mà khai khang chui mà khai khang sẽ đám mà khai khang chui mà khai sẽ đám cái đấy và nên chẳng gì chẳng ai chẳng bớt sân ca bị chết sụt nâng về hay tầm mà đòn thế ở bên trong đòn thì và ca bị chết sụt nâng về khô pê về lìa nâng cứ ai nâng co cầm nát bàn thì nên chẳng gì chẳng hãy bàn ta ca sạc sạc chiếu kì rô khơi tha stray đè ọt cô ní về tẹ tôn ti mùi ai máu bí cá bình chênh xuất mình tiền toàn mình tam thoa mặt đà nế mình tam ngay khai thoa mặt đà nế chân đi ai ói stray ọt cô nế nâng chụm nói ti mùi chụm nói ti bí tam ca sắc xa sào chiếu chuôn cao thiệt ca bình chênh xuất nó về tiền toàn bần tay về tẹ tôn tâu nâng ca stia bồng bung bồng hố xuất rô bọt stray nè cá stia bồng bung bồng hồ sụt thoa mặt đá dân ai đừng có lấy mưa rụp hiệp chấn khi ông vô cả lại gì sấn bồng bung bồng hồ sụt robot stray top shopi tua bốn tàu cán đại bốn sầm ráp ói cọp ping bình chênh sụt hồ pi đại bốn nè sầm ráp ói cọp ping bình chênh sụt nắng nè ói hồ pi đại bốn tàu cán bốn đầm bấy chuột chuột muối đầm bấy chuột vật bọp đó vận tải bồng bung này ai stia chỉ hết nom ói mình ai bằng co cầm nạt bàn chấn dân cái lệnh mở đây chấn đi cứ chơi rùa phiếp đại bằng hàng ông pi đại tua bốn đằng đại bốn chấn đi đại bốn giờ hạ thà ô vé hay khăng thôm đi hôm nay thôm đi cứ tua bốn chấn nó sốt nè ô rí nè giờ hạ thà ô vé nè phải tranh sốt một đại bốn rút tám đại rút tám mà bồng bung bồng hồ đi nó một cánh không bốn hay mê chỉ biết bỏ rót thắng với châu tam đang máu, đấy mà chua cái sọc cái nếp bọc cầm nát, còn tại đôi sau bị stia này nè nè, nãy chiều rupee bị stia này, anh ấy hát tập blockage, bà blockage, nghe đấy, stia, chẳng cần là stia tới mê chỉ biết bỏ bỏ sợi nó người ta hát tập sốt nó, vì
mình tự chụp nâng mê chụp bật họ bỏ bật họ bán họ đã chụp bàn thì chẳng nó mỏi ca bằng co cầm nát có ai đã chụp đang bàn này chẳng nâng này mùi này này ca để sợi ọt cố nơi xa cả ta nâng của miền này nâng đời xa cả ta nâng mà hãy xua ta stia đời dạy stia đời xa chú cao miền tức rùm ăn ấy với nâu chụp ta nâng bà tức rùm ăn nè đây rụp hiệp ní kinh lý rụp hiệp thông bà rụp hiệp ní thông mà nâng rụp hiệp thông mà nè cái này stia chứ gọi lại hồ màu bản đó đó nâng nâng chỉ trong lịch tỷ đại tiệt tôn từ nâng stray mình ai miền co ba nâng đòi xa cả ta tỷ pi nâng ảnh của miền hay mối tiết cả ta tỷ bảy cả ta tỷ bảy chuyên các pành hạt bồn nâng cứ miền định thảm ảnh pành hạt bồn nâng phía trở lớn việc trở lớn là tiệt tôn nâng đọc sạch sạch đọc nâng ảnh và sạch đọc nâng ảnh được đọc sạch nâng ảnh tiệt tôn chẳng phía trở lớn đó bà bốn mình pro cả đây miền pành há đồ chia sạch đọc trình trang bốn rư có không sổ tọp bốn đại chỉ hết nom ói cao bằng co cầm nát mình ai tàu cá rư có miền sạch đọc nâu nâng đầy bốn đại chỉ hết nom ói mình ai bình tranh sụt bản và chẳng bàn này tha chuồng cao nấy tẹt tôn rừng bồn nó bỏ sợi tray đài hãy tẹt tôn rừng bồn nó bỏ sợi tray nâng trả ơn tại tẹt tôn rừng sạch nọ với ai ai chạy mũi tiệt ai tẹt tôn nâng bồn khó bỏ cả đấy tua bồn nó về ọt miền lẹ cả nặng thò mặt đá đó trung tre bồn nâng mình thò mặt đá nè đòi xa nâng chờ là pi cẩm nát mau của miền đá còn đáp hiện tại chắc sạch chẳng chẳng việc hiện tại còn tại cả ta đài nôm ở ọt côn bần đà mà bị bồn đi chờ là chạy tôn tàu nâng rướng sạch độc nó cứ dạng nào đi nhưng mà cái lệch mới đi vì miền pi cả này sạch độc nó về ai nâng miền nó bằng hà sạch độc nâu nâng chỉnh trang bồn rứa co nâu nâng sờ toạp bồn và cả nam miền sạch độc chắc ạ nè miền sạch độc chắc ạ đại hà thà fibroid ở đằng bờ dưới uterus fibroid và cá na miên sạch đồng chấn cao và co cầm nợ đứng ọt ai tàu ruồi dây bị vua sạch đồng ní về thua ao đằng về thua đằng từ đó là chính chiang anh chiang bốn đứng cái này đứng cái này chấm anh chấm cá na và co cầm nợ chuột này hơi nữa và cá bằng co cầm nợ hơi về ai tung chuột chiang đằng ạ hãy đo về miên sạch đồng chắc là sạch đứng run bà run nhà cầm nát nó ôi lẹ màu nó từ chỉ ọt nâu bà này cầu nặng nó ai màu bình chân phỏng cái đấy chân hơi càng là miền bánh hà sạch đột chế nó phía chả nó cứ thăm bằng ai miền cồn bà này là phía chả nó lại miền cồn bà ấy bà miền có ọt nâu đây nè nó có miền ọt nâu đây vì vô trung tê bố nó khóc rồi ở đây ạ nó chẳng dễ chẳng là nó tìm mũi về ai máu phí cả tà nó tiền nó tí phí chuông cáo về miền sạch đột nâu nặng đây bố đi tổ quên nhỉ nè sạch đâu nâu nâng ovea nè giờ hà ta ovea nâng bờ đấy đó ovea nó cứ chia cả lạnh để phần lật sụt đấy nè nhưng chẳng cao nào vì miền sạch đâu nâu cả lạnh phần lật sụt ní viền nôm ở khối trung tre giờ cả lạnh phần lật sụt nè chẳng ọt ai bà co cầm nát ọt ai bà chênh sụt bàn thế đấy đôi giờ miền mà hà ri đẩy bồn ấy anh thật cắt trâu là cái đấy nhưng chắc là cái lấy nó bị tranh xuất chắc được trong ban lực là mấy những ca bị tranh xuất nó bị ca đâu cái lấy ovary nè bây giờ lấy phải bị ovary ở dương hào tập sao bằng ovary nè nghe đấy thấy mặc khái về bị tranh xuất mùi mặc khái bị tranh xuất mùi và về miền bị tranh đâu khẳng chuối hay đang làm vul chung cái này khai đi khẳng chuối chẳng đỡ nữa khai đi khẳng đam chẳng mau vul đồ cái này lột đấy đo với dương miền sạch đo nâu tận nắng và ai đang ăn miền cồn nó ai nó to biển nó ngồi thì hót á miền sạch đồng hoàn nữ cái này nó ai ở miền cốn thật cắt chầu lại và cái nào về chỉ sạch đồng nút nguồn gồm hà đi ít cắt chạy nhà đang ở đâu toàn để cái đấy nè ở bờ miền đâu tầng pi mỗi anh đang cắt ta ở chỗ nào tại bờ miền muối anh đang muối ai miền điện ai miền cồn bản nè anh chăng anh đi còn là phải vô bong ôn nội bàn chìa vô bị rương tha cắt ta đại ở cồn đòi sa to bị sợi này vì miền cắt ta tẹt tôn đường trung tây bồn anh chăng trung tây bồn vì miền pi vì miền sạch đồng nâu nâng tua bồn tay mà đón chinh trang bồn nâng tay mà đón về ái bình đá ối ọt cốn hơi nâng mùi tiết về ái nâng miền sạch đồng nâu nâng ovary nâu nâng đáy bồn để nôm ối ca phần lực xuất ọt ai tâu rồi cái đấy
บ่านั้นផ្នែកស្ត្រីណាចង់ពន្យល់បងប្អូនបានជ្រាបអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងកតាដែលស្ត្រីអត់កូននេះវាមាន 3 កតាកតាទី 1 ការបញ្ចេញសុទ្ធមិនប្រកដីណាបាននេះថាវាមិនទៀងទាត់ទៅតាមធម្មជាតិទៅតាមធម្មតាឃើញទេទី 1ទី 2តាក់ទងទៅនឹងស្ទះបំពង់បង្ហូរសុទ្ធនឹងផ្នែកស្ត្រីឃើញទេបាទតាក់ទងទៅនឹងស្ទះបំពង់បង្ហូរសុទ្ធ นะอันนั้นก็อาจมาปีกระตานั้นบ่าที่ 3อาจเตะตรงទៅនឹងเรื่องสัจดอกนៅនឹងสบูนหรือก็สัจดอกนៅនឹងដៃสบูนដែលជាហេតុនាំឲ្យนะប៉ះពាល់ទៅដល់ការបង្កកំណើតណាបាទហើយនេះអាចជាហេតុនាំឲ្យมันអាចបញ្ចេញសុទ្ធបានឃើញទេអាមួយអានេះអាចបញ្ចេញបានណាបញ្ចេញសុទ្ធបានបើអត់មានពាក់ព័ន្ធដៃសបូនបញ្ចេញបានប៉ុន្តែការបង្កកំណើតទៅរួច ហើយដល់ពេលនេះវាអត់បញ្ចេញសុទ្ធបណ្ដោយគេណាព្រោះវាខូចទ្រង់ទ្រាយឬក៏ថាមុខងារអូវែនឹងវាអត់អាចធ្វើការបានក្នុងការបញ្ចេញសុទ្ធដល់អញ្ចឹងអត់អាចមានកូនបានទេណាទោះបីបរោះនឹងគាត់មានមេជីវិតល្អក៏ដោយប៉ុន្តែមិនអាចទេអញ្ចឹងនេះជារឿងរ៉ាវខ្លះៗដែលចង់ពន្យល់ជូនបងបងប្អូនទាក់ទងរឿងរ៉ាវដែលអត់កូនអញ្ចឹងយើងក៏លេចមើលថាតើការអត់កូននេះវាទាស់ពីអ្នកណា บ่าตอที่ปีข้างหน้าข้างប្រុសឬក៏ข้างស្រីណែហើយបើតទៅពីខាងប្រុសវាជាបាល់តាមលក្ខណៈខាងប្រុសណែអញ្ចឹងខាងប្រុសយើងដឹងហ្នឹងខាងប្រុសវាមានអីខាងខាងបរោះនេះខាងនេះវាមានតកតងទៅនឹងកតារាងកាយខ្សោយកតាខ្វះមេជីវិតមេជីវិតមិនគ្រប់គ្រាន់អីចឹងទៅអញ្ចឹងអីតកតងរឿងដោយសារជួបបរិភពស្រាគ្រឿងញៀនជាដើមលក្ខណៈឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងកែកុនឈប់អស់ហ្នឹង ហើយយើងប្រើផលិតផលដើម្បីជំនួយរាងកាយថែទាំសុខភាពណាថែទាំសុខភាពហ្នឹងអត់ប្រើផលិតផលទៅរួចទេពីព្រោះបើរាងកាយយើងអត់មានអីទៅជំនួយទៅរួចទេអញ្ចឹងតើមានរាងកាយយើងមានជំនួយហើយជំនួយរាងកាយដើម្បីឲ្យផលិតកម្មបានច្រើនមេជីវិតច្រើនតើផលិតផលហ្នឹងទៅរួចផលិតផលហើយ ខែសុខភាពទៀតអ្នកត្រូវតอมជក់បរិភពស្រាគ្រឿងញៀនអីហ្នឹងអានឹងត្រូវកាត់បន្ថយចោលអស់ហើយអត់នៅទេតอมមកហើយចង់ពន្យល់អញ្ចឹងណាអានឹងបើចង់បានកូនអានឹងបើតោះពីបរោះបាទហើយជួនកាលទៀតវាពាក់ព័ន្ធរឿងគ្រោះថ្នាក់អីនេះអានឹងក៏ពិបាកកែកុនដែរតែកាលណាចូលពាក់ព័ន្ធគ្រោះថ្នាក់ដល់ខូចទ្រង់ទ្រាយឬក៏ត្រូវកាត់ពងស្វះចោលហើយអានឹងចប់ហើយមានអីទៀតទៅបីប្រើស្អីក៏ទៅមិនរួចដែរព្រោះយើងកាត់ចោលបាត់
dương ọt côn nâng dương cử lệ mơ thật tớ bê để hôm phê nâng tớ tất cam về miền chùm nôn bà nà vì cháu ơn được gọi tạch việc bánh chênh cháu ơn được gọi tạch à nâng dương xung quan tạm năng phòng thế nế à nâng dương xung quan tạm năng dương ách đăng ách đăng hãy dương sắc sao vì bộ vọt khuôn ấy nhưng đăng á tham miền bạc tình kích ấy miền phòl bạc bòl ấy nè nâng dương mơ tất đăng ấy nâng bóng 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 đăng khuôn ấy hay bà toa phí sạch trái à nâng dương trâu mơ đá mơ mơ tệ tôn nâng rạc đầu bỏ hướng tiên toát rồi mình tiên toát thật cài rạc đầu ở tiên toát với những ở miền ca phần lịch kể hào thà ca phần trình xuất nó ngồi bàn trầm trầu vinh nế anh ấy cài chẳng hay cài nâng miền phụ phần lịch phần lý và hay tệ tôn stiếp bụng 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 hồ xuất bỏ sạch trầy ấy nâng bê khá bà xanh ca sạc xa mơ tâu nế dân ế cô rư cổ giang na giang na ạ anh nó quát nó cố gắng bấm chân thế rồi đòi việc cắt không biết đây và rồi đòi việc cắt là bị bao lâu bộc tự vô nó bấm bung bung hồ mê chỉ vật năng có biết đây nè và phần đây còn là phần này chân chân cầm rõ đó và phía rồi tách và như phía rồi tách và phần này đi chăng phía rồi chăng phần này sẽ trầy và phần này ca bình chinh xuất mình tiên toát nè nâng sụp bồ và cứ thả xam sụp phía rồi nâng xưng tại cao sắp phía rối đòi xa rừng năng ấy khăn ông chụp này xam sắp phía rối rồi bỏ sắp trái á cao sắp phía rối cứ cao sắp phía rối này xam sắp phía rối nó cứ tòa phía ca bình chênh xuất mình tiên toàn năng ấy nên phần này sắp trái và phần này đi tạch tuổi mà phần này đi tạch tuổi này phần này sẽ bùng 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 hồ đi tạch tuổi nè hay phần này nè sạch đọc nồng sbôn phần này sạch đọc đầy sbôn là nó có miễn phía rối tạch này mình chỉ trả ơn bảo má này phần bà sân ở dân miền chè chè đang vì chỉ ngư mùi ai đại dân thật đọt sai phía ba chỉ ngư đại sổ bồn đang tì rai thế nế và chẳng
khi ba thưa ca bình dồn bình năng ấy ai dễ bị rương đọt sai nâng đọt sai tụt tám mù là hai đại bằng co bờ rọ sợi tray nè ba là ta mù là hai ấy để dân tự sắc xa sừng kê bình nết thưa rốt mình đi chay nâng ở ban mất chất nè để dễ đời đời khấy thật tự sắc xa pí đại cù nâng ở ban cho bà nè đầm bay ấy đầm bay chiên tổ cá thưa rốt mình đi chay ở ban trầm tàu nè bờ dân ăn đăng cho bà thế dân quay rút quyền chạy tờ tiền bằng tay tụ bây giờ nào có đói tiền bỏ rõ tiền sẽ trái dương ái từ tụ bàn phòng và giói thì ca bà bà lật đập hậu chia bị xếp bà rừng mê chỉ vật sau tất cảm tạch ấy là nó cứ đạch khát tờ bà bà lật đập hậu ở đằng này bà họ sẽ trái dương để chạy tôn tâm nó ở đâu mình tiên ca bà trên suốt mình tiên toàn ấy nó cứ bà lật đập hậu ở đằng này xùm rốc bà khăn của bà lật đập hậu ở đây bà bọt dương miền chia bị xếp spirulina mà cả miền bờ vót để chui ao bờ rác sợi tre miền cồn nước đôi chỉ trà ơn khi này đã tạm để khi ông bật bị sọt bật khi ông nè chui trà ơn bờ rác sợi tre để cồn hãy trà tới miền cồn mình nè nâng miền chul bờ tạm lột đọt bị nâng đắng ở đây đắng nó mà chul trong đập cù ấy bờ đập cù sai nè bờ hai đập cù sai bờ tạm đắng á ai nông mình đắng lúc nâng bờ màn thiệt ពូម៉ាកានឹងជាផលិតផល spirulina ម៉ាកានឹងជំរុញបង្កើនអរម៉ូននឹងខ្លាំងណែអញ្ចឹងហើយបានថាបងបងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលមានកូនចៅដែលមានបងប្អូនដែលមានក្រុមគ្រួសារបាទដែលអត់កូនណែតាមលក្ខណៈធម្មជាតិនឹងណែអត់កូននឹងអាចអញ្ជើញប្រើប្រាស់ផលិតផលអស់នឹងទៅហើយយើងសិក្សាមកទៀតអាចអញ្ជើញមកពីគ្រូជបល់ណាបាទត្រូវការសួរនាំពីគ្រូយោបល់អីតំណាក់តំណងមកព្រោះត្រូវការធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យឲ្យបានត្រឹមត្រូវតែផលិតផលជឿជាក់ថាអាចជួយបងបងប្អូនបានណាជឿជាក់ថាអាចជួយបងបងប្អូនបានណាពីព្រោះយើងមានបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងអ្នកដែលអត់កូននឹងវាច្រើនគូហើយហើយការប្រើទៅទទួលបានផលបាទទទួលបានផលមានកូនមានអីឡើងវិញបាទហើយបងបងប្អូនតំណាក់តំណងមកលេខទូរស័ព្ទក្នុងនឹងមានណាហើយតាក់ទង YouTubeបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube ទៅវាយពាក្យ EBC ពលិសុខភាពណាគឺយល់ដឹងពីផ្នែកសុខភាពបាទបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណច្រើនចំពោះប្រធានបទមួយនេះខ្ញុំបាទធ្វើការបកស្រាយនឹងច្រើនតិចព្រោះចង់ពន្យល់ឲ្យច្បាស់ដើម្បីសិក្សាឲ្យបងបងប្អូនបានដឹងខ្លួនឯងថាមូលហេតុយ៉ាងណាយ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណហើយកុំភ្លេចជួយ Share វីដេអូនេះតគ្នាផងជួបគ្នានៅប្រធានបទក្រោយៗទៀតបាទ